Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani Ham do na dob mamasu-masu goluh nami, mambahen boi tarpatupa hanami partonggoan nami bani borngin on. Tuhan, urupi Ham ma hanami bani na sihol mangarusi hataMu, ase marbohal ma hanami mandalani pargoluhan on. Jalo Ham ma tonggo nami on, marhitei goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus na dob manasap dosa nami. Amen. Hita haganup na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata na gabe ambilan banta bani partonggoanta santorap on, tarsurat bani Rom bindu 15 ayat 7 das hubani ayat 13. Sonon ma isuratkon. Ojur-ojur marsada ni uhur samah Jahudi ampa Kristen na humbani sipajuh begu-begu. Halani ai marsijaloan ma nasiam, songon panjalo ni Kristus banta, bahen hasangapon ni Naibata. Ai huhatahon ma bani nasiam, na dob gabe pambalosi do Kristus bani na tarsunat halani hasintongan ni Naibata, laho patotapkon bagah-bagah na hubani ompung na lobei. Anjaha sipajuh begu-begu pe pasangapkon Naibata do halani idop ni uhurni, songon na tarsurat in. Halani ai pujionku do Ham i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu, anjaha dodingkononku do goranMu. Anjaha ihatahon use, marmalas ni uhur ma nasiam sipajuh begu-begu, rap pakon bangsani. Dob ai use, puji ma Tuhan in, nasiam haganup sipajuh begu-begu, anjaha haganup ma bangsa mamujisi. Anjaha si Jesaya pe nini do, adong ma urat ni si Jesse, anjaha jongjong ma na manggomgom sipajuh begu-begu, bani do mangarap sipajuh begu-begu. Tapi Naibata simada pangarapan in ma manlayak-layakkon bani nasiam hagogok ni malas ni uhur ampa damei marhitei haporsayaon, ase lambin tarbahen nasiam marpangarapan marhitei gogoh ni Tonduy Napansing. Amen. Olat ni ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, dob ibasa hita nongkan ai mungkah ni perikopta on, mintor tubuh do ibagas uhurta sonaha keadaan ni kuria na adong i Roma ai. Salah sada na pasti ma ai, tarjadi do i tongah-tongah ni kuria ai kondisi pengelompokan. Mase boi? Halani memang lang dong be ahap na marsiarusan, marsidadapan, tidak saling mengerti. Terbukti do ai, age marhitehon ni na dong ope uhur atap ahap bani diri ni sasada halak, na lobih hebatan, na lobih surungan, na lobih betengan humbani halak na legan. Halani ai iojur apostel Paulus do ase namin ra ma sidea marsiurupan, saling memperhatikan, marsitungkolan, marsianjuan. Lang sebalikni, marsipasalah-salahan, marsiuhum-uhuman, marsilatean, marsisidingan. Janah bani panuratan na legan, khusus ni bani Rom 14 ayat 1, ihatahon Paulus do, anju nasiam ma na galek marhaporsayaon, ulang marsalisih pasal pikiran. Hunjai taridah ma hubanta haganupan paboa memang masa do parbolatan i tongah-tongah ni kuria ai. Terutama ma ai parbolatan halani adong kelompok na manobut dirini humbani Jahudi, na manganggap dirini lebih surungan, hebatan humbani kelompok lain atau humbani na ginoran sipajuh begu-begu. Halani menganggap dirini lebihan, halani menganggap dirini lebih hebatan, gabe adong do sebuah pemaksaan ni sidea, ase namin songon sidea ma age kebiasaan ni halak na legan. Sonaha somal ni sidea mangkorjahon titah ni si Musa, mangarap do sidea, bahkan bila perlu memaksa do sidea, ase na legan pe homa songon sidea ai. Pakon pondok, songon hasomalan na binahen ni sidea ai ma homa namin siirikkonon ni age sipajuh begu-begu tene. Ase halani kondisi ai, Apostel Paulus mangondolhon paboa memang tanda ni na marhaporsayaon dompak Tuhan Jesus Kristus maningon do ipataridahkon hasadaon. Orang percaya harus membuktikannya lewat kesediaan untuk memupuk persatuan, untuk memupuk kebersamaan. Anggo sonai, aha ma deba syarat ni untuk menjaga hasadaon ai? Boi idah hita marhite teksta on. Iawali do perikopta on dengan ucapan, ungkapan, marsijaloan ma nasiam. Marsijaloan na nimaksud ijon maningon muncul humbani kedua belah pihak dan humbani dua arah. Tidak timpang, tidak berat sebelah. Lang pitah na gogoh manjalo na galek. Atau sebalikni, lang pitah na galek memaksakan diri memaksa na gogoh, manjalo na gogoh. Maningon do tene kedua belah pihak. Na galek maningon do homa ra manjalo na gogoh. Na gogoh pe homa maningon ra manjalo na galek. Ai do ase boi terjalin na ginoran persekutuan yang harmonis. Na mangihut, dasar dari persekutuan ai, onjolan ni hasadaon ai, ai ma Jesus Kristus. Jadi bukan hukum Taurat, bukan titah ni si Musa, bukan adat istiadat Jahudi, bukan kebiasaan Jahudi, tapi Yesus Kristus. Kita tahu bersama, nasiam bapa inang hita ganupan, ibagas Kristus do ungkap haluahon, age hubani halak Jahudi, age hubani halak parbegu, sonai homa age hubani halak Junani atene. Boi basa hita ai bani Roma bindu 1 ayat 17, sonai Galatia 3 ayat 27, das hubani ayat 28. Kedua belah pihak mangahap bahasa tardilo do sidea gabe panjaliran ni pasu-pasu na humbani Naibata hubani halak na legan. Bahkan isobut do bani teksta on, songon Kristus pe sipambalosi do bani titah ni halak Jahudi. Jadi titah ni halak Jahudi do na iirikkon Jesus ketika dia harus dibaptiskan di Sungai Jordan. Titah ni Jahudi do na iirikkon ni Tuhan Jesus ketika dia beribadah pada hari Sabat. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, Jesus Kristus sendiri mau menerima sesuatu yang baik yang ada pada orang lain. Bagaimana halnya dengan orang Yahudi? Apakah dia bisa menerima sesuatu yang baik yang ada pada sipajuh begu-begu? Sebaliknya, bagaimana bisa sipajuh begu-begu bisa menjalo sesuatu yang baik yang ada pada Yahudi? Ai do hasadaon na harmonis. Ase anggo songon Kristus pe sipambalosi do bani titah ni halak Jahudi ai, ase na maningon do homa isadari sidea bahwa Kristus ai do na gabe mangungkap haporsayaon, gabe targoran sidea halak Kristen. Nah, kalau mereka sudah tergolong kepada persekutuan orang Kristen, tontu na gabe pengikat ni hasadaon ni sidea ai ma Yesus Kristus itu sendiri. Sadar atap lang hita bani goluhta on, bani bangko ni halak Jahudi na sisonai ai, gati do homa tarjadi tongah-tongahta. Boi do sasahalak mangahapkon dirini surungan pambotohni humbani halak na legan. Sehingga lang pala sai marosuh ia marsaor pakon halak na hurang malo. Dengan kata lain, tubuh kesombongan. Age i tongah-tongah ni halak Kristen ini sering terjadi. Seseorang merasa dirinya sudah rohaniah betul. Jadi ketika memandang orang lain songon na biasa-biasa saja, maka dia pun menganggap orang lain itu dengan sebelah mata. Padahal namin tene, na dearni ai, songon kata-kata orang bijak, pakailah ilmu padi. Semakin dia berisi, baik dari segi pengetahuan, semakin dia berisi, baik dari segi kerohanian, maka sesungguhnya dia sebenarnya harus merunduk. Dia sebenarnya harus semakin merendahkan diri, merendahkan hati. Bahkan kata bijak na legan, tirulah seperti air. Na ija anggo bah ai, air, ipasaor do dirini hubani bah na ijumpahkonni, sehingga sada daini, lang ongga masam-masam daini bah atene. Lang ongga masam, tapi sada do daini. Dob ai marlajar hita humbani bah ai homa, air selalu mencari tempat yang rendah. Tidak pernah air manangkok, mandaki, ngos-ngosan koli air ai. Dia selalu mencari tempat yang paling rendah. Dan yang ketiga, filosofi air, dia selalu menyejukkan. Kehadirannya sungguh-sungguh membawa kesejukan. Anggo ra do hita sonai, tontu urah do na patupahon ronsi age manjaga hasadaon on. Anggo domma jumpah homa hasadaon, Bapa Inang, margogoh do hita patupahon horja. Anggo domma jumpah hasadaon, margogoh do hita patupahon malas ni uhur. Age hubani buei jolma. Bahkan anggo marsada do hita, ai do na boi patubuhkon hasangapon bani Tuhan Naibata. Sidomu hujai hubanta ganupan bagian kedua marhiteihon ni teksta on. Nini age sipajuh begu-begu pe ipasangap do Naibata. Mase? Halani songon na gati isobut hita, marhite kehadiran Yesus Kristus, domma iterobos bolat-bolat, pemisah, jurang, jarak antara na malo pakon na oto, antara yang kudus menurut perasaannya dengan mereka yang tidak kudus. Orang Farisi, anggo menurut pengahapan ni halak Jahudi, adalah orang yang tidak memiliki ketaatan bertuhan, tapi dob Jesus Kristus, ijalo Jesus Kristus do age sipajuh begu-begu. On do na gabe idop ni uhur na nidokah nai atene. Janah ai ma na gabe bukti, na dob isuhuni Jahowa Naibata do padanni, na dob ipadankonni hinan hubani si Abraham. Na ija bani padanni dompak si Abraham ai, dia akan menjadikan satu bangsa na gabe parbagianan bani, janah bangsa ni ai gabe panjaliran pasu-pasu bani halak na legan, bangsa-bangsa lain, termasuk sipajuh begu-begu, ase sipajuh begu-begu pe homa mamuji-muji Naibata. Jadi terkabul sudah apa yang dijanjikan oleh Tuhan. Lobih bagasni nini bani ayat 10, marmalas ni uhur ma nasiam, sipajuh begu-begu, riap pakon bangsani, ya. Jadi ojur ni Naibata do na ibagahkon ni nabi-nabi, ase halak sipajuh begu-begu ai pe marmalas ni uhur riap pakon bangsa ni Jahowa, na bani mungkahni ai ma Jahudi ai. Jadi sasintongni, Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, lang hasundatan, lang haolatan, malas ni uhur bani halak na dob jumpahan idop ni uhur na humbani Tuhan Naibata. Tidak bisa dihempang, tidak bisa iolati. Hal on ma na gabe sada golpa-golpa hubani halak Jahudi, ase halak Jahudi ai ulang mapas, ulang epes uhurni hubani halak sipajuh begu-begu. Ai lang tarsundati malas ni uhur ni sidea ketika mandaihon hinamantin ni na marTuhan Jesus Kristus. Ase namin tene ulang das sundat ai, pitah halani paraturan, pitah halani adat kebiasaan, apakah budaya ni Jahudi ai, gabe sundat malas ni uhur ni halak sipajo begu-begu ai. Sadar atap lang sadar hita, anggo ra hita manarik hu bagas hasomalanta, boi do hape gabe sundat malas ni uhur ni halak na legan, hatiha dong halak na dob merasa dirini mapan, justru bani akhlakni, bani perilakuni, lang pataridahkon hajongjongon selaku pribadi na dob ipilih Tuhan Naibata. Taganupan na hinarga ni Tuhan, tontu gati do itangar hita on ai tene, age marhitehon ni ungut-ungut i tongah-tongah ni kuria in. Anggo hita ma na patut siusihon, anggo hita ma namin na patut siirik-irikkonon, tapi ternyata pada kenyataanni, pada prakteknya, kita justru tidak menjalankan fungsi kita, hajongjongonta, tontu gabe batu partolsuan do hita ijai. Na patoluhon, Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, pos ni uhur anjaha mangarap, ai do homa deba na isobut ni Paulus age marhite ambilan on. On ma sada hal na porlu sijolomon, anggo tubuh sungkun-sungkun, porini pe lang marsungkun halak Rom ai na ijia bani Paulus. Tapi sonari on, dengan banyaknya aras gereja, dengan berdirinya, bertumbuhnya berbagai macam aliran, masing-masing menyatakan dirinya percaya kepada Yesus. Dan Yesus Kristus sendiri bani tonggoni mangindohon ase sada sidea Bapa, songon hita na dob sada, Johannes 21. Sungkun-sungkun, antigan do terjadi hasadaon ai? I tongah-tongah ni bermacam-macam, bercorak ragam ni aliran na mangaku pengikut Kristus bani panorang on. Kapan yang namanya Kristen itu nyatu atau bersatu? Domu hujon laho mambalosi sungkun-sungkun ai, Paulus mambere sada pangajarion. Intinya adalah hiduplah senantiasa ibagas goluh na marpangarapan. Roma 15 ayat 4. Ai sagala na tarsurat hinan bahen podah banta do ai, ase tarsurat ai, ase marpangarapan hita halani hasabaron ampa apoh-apoh na ibagas surat in. Artini ai, anggo manurut Paulus on, humbani na hinan pe domma girah adong bagah-bagah pasal adanya seorang pemersatu, adanya penyelamat, adanya Mesias, songon na dob ibagahkon Nabi Jesaya tene. Nah, dia itulah yang sesungguhnya menjadi sentral, menjadi fokus, menjadi tujuan, menjadi denyut gerak derap langkah ni haganup na porsaya. Kenyataannya, saut do tongon ia roh. Lanjar haganup ma hita namin marguru hubani. Janah ketika kita marguru hubani dalam segala akhlak, perilaku, sikap, sifat, parpambahenan, ai do na ginoran hasadaonta. Jadi kalau ada mengaku Kristen tapi akhlaknya tidak seturut dengan apa yang diajarkan Yesus Kristus, ini ciri-ciri jemaat yang tidak mau menyatu dalam satu tubuh Kristus. Jadi anggo adong dope humbani aliran-aliran Kristen na mangkatahon sidea sisintongan, tapi akhlaknya tidak menunjukkan aha na dob iajarhon ni Jesus Kristus, itu adalah kepura-puraan. Ase sasintongni, ketika kita menjadikan ajaran Yesus Kristus menjadi sentral daripada kegiatan rutinitas ibadahta, maka itulah sebenarnya hasadaon ai. Ase usih do songon pargoluhon ni si Abraham, anggo pairik-irik hita bani Evangelium Minggu. Na ija lang masuk akal parsuru ni Tuhan hubani. Tuhan mengutus dia, menyuruh dia, padahal dia sudah mapan i daerahni ai, domma bayak i daerahni ai, tapi Tuhan menyuruh dia untuk pergi ke negeri di mana tidak tahu lagi, lape habotohon ija ma huta na sihol imasuki ni si Abraham ai. Lang tangkas ope ibotohni. Halani ai anggo marhorja utok-utok atap logikani, tontu lang tarhorjahonsi pandilo ni Tuhan ai, parsuru ni Tuhan ai. Tapi halani na marhorja bani ai ma haporsayaon, iman, dob ni gabe jumpahan malas ni uhur do ia mardapot-dapot atene. Pos uhur, tupa do ibahen Tuhan in. Anggo laho hita mardalani i kota, idah hita bahat do angkot ai mambahen tulisan-tulisan bani i pudi ni, katakanlah, angkot ai. Gati do ibasa hita, tupa do ibahen Tuhan in. Bahkan bani hasomanta gati do ihatahon homa bahwa sesungguhnya pelangi itu pasti akan datang setelah hujan. Artini bahat tulisan-tulisan na manginspirasi. Bahkan ibagas na marpodah hita gati dihatahon hita, tupa do ibahen Tuhan in. Anggo ahu mangkatahon memang tongon porlu do prinsip na sisonon on ipertahankon hita bani goluh on. Ai halani gati do masa, anggo masa ma na lang ongga masa. Songon virus corona na idompakkon hita bani panorang on. Gati mambahen hita gabe bingung bani goluh on. Menghadapi na sisonai ai, lang na otik halak na gabe putus asa, stres, seolah seakan Tuhan tidak sanggup patorsahon in haganup. Bahwa sungguhnya Ia do hansa na mangasup, mamberehon hagogok ni malas ni uhur. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, marhiteihon ni renunganta bani borngin on, adong tolu na porlu sipingkirhononkon, sirenungkononkon, sipahusor-husoronta bani pargoluhonta. Na parlobei ma ai, mulai ma pungkah hita marsijaloan bani ganup na hurang lobih. Ai do salah sada kunci sukses bani na manramotkon hasadaonta. Iramotkon ma ai age i tonga-tonga ni keluarga, i tonga-tonga ni kuria, sonai age i tonga-tonga ni masyarakat pe. Ketika seorang suami mampu menerima istrinya dalam segala kelemahan dan kelebihannya, langgenglah perjalanan rumah tangga itu. Tapi ketika kita tidak sanggup untuk menerima kelemahan orang lain, bukan orang lain itu yang kalah, justru kita yang kalah. Tontu lang ai hasadaon na iharapkon marhiteihon ni teksta on. Yahudi harus sanggup menerima sipaju begu-begu di dalam segala kekurangan mereka. Sipaju begu-begu juga harus mampu menerima kelebihan Yahudi, karena mereka ai do na parlobei manjalo bagah-bagah na humbani Tuhan in. Na paduahon, ase boi jumpah hasadaon na madear, maningon marguru do hita hubani aha na dob iajarhon ni Jesus Kristus. Ai hujai do hita tardilo gabe sada angkula, gabe sipartarima kasih ma hita. Ase hubanta ganupan na hinarga ni Tuhan, ketika kita berupaya untuk memupuk yang namanya persekutuan, hasadaon, jangan pernah melenceng dari aha na dob iajarhon ni Tuhanta Jesus Kristus. Marguru, martiru hubani abak, parlahou, ajaran ni Kristus, ai do mambahen halak Kristen boi targoran gabe na marhasadaon. Na parpudi sahali. Songon na isobut age bani Evangelium, Abraham mangajamkon haporsayaon na marisi ketaatan do ibagas na mangirikkon Tuhan in. Ai do mambahen boi jumpahsi haganup na binagahkon ni Tuhan in. Dengan kata lain, percaya dan taat ma homa hita on, age ibagas na mandompakkon bage ni hamaholon bani panorang on. Handalkan iman dan wajib menjalankan ketaatan. Ai do gogohta, Bapa Inang, laho mangarusi, ronsi age na laho maniti pargoluhan on, porini pe buei tumang gilumbang na idompakkon hita panorang on atene. Amen. Martonggo hita. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, domma tongon ijalo hanami hataMu in, na mangojur hanami, ase totap manjaga hasadaon nami. Hasadaon na dear ai ma, hatiha hanami haganup memfokuskan diri hanya kepada Yesus Kristus. Ibagas haganupan ojurni, ajarni, ronsi age parentahni, ai do hansa na boi pasadahon hanami Tuhan. Halani ai, ajari Ham homa hanami, ase mampu untuk menerima kelemahan, age kelebihan ni halak na legan. Tuhan, ase boi lambin margogoh hanami ibagas na marhaporsayaon on. Buei tongon hamaholon, tapi boi do ibolus hanami hamaholon in, anggo totap hanami ibagas ketaatan, sai na pasu-pasuonMu do goluh nami. Tarima kasih ma Bamu, jalo Ham ma tonggo nami on, ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.